Yaꞈ teˇ hk'aˇ le yaˇ awˬ suhˉ tawˆ la ve maˍ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi mawˇ maˇ hawˇ ve mawˇ jaˇ-oˬ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh hawˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. สินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ของเลยาค่ะ Awˬ piˍ kaꞈ cawˬ, awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ suhˉ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 สนใจ k'o, teˇ g'aˇ le dawˇ cawˇ k'o, shaˍ vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ k'o เซรั่ม yoˬ mehˍ le. Maˇ hkawˇ k'o เซรั่ม k'oˆ le, เซรั่ม. Mvuhˇ hpeuꞈ zeꞈ htaˇ k'o sehˆ piˇ ve le, mvuhˇ shawˉ kaꞈ sehˆ hpehꞈ ve le. Maˇ mawˇ tuˬ haꞈ shaˉ ve mehˆ hpfuhˇ mawˇ-a ve kuiˉ-a yoꞈ-a ve teˇ hpaˍ le, chi ve sehˆ piˇ ve mehˍ le. Leh chi teˇ maˬ kaꞈ, chi teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui awˬ shaˍ naˆ ve awˬ shaˍ meh ve paˍ tzuhꞈ suhˍ tawˆ ve daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ yehˇ hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ zeꞈ htaˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve le, awˬ hk'aw feuˉ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ maˬ k'o shaˆ pehˍ yoˬ mehˍ. Awˬ suhˉ tawˆ la ve le. Shaˆ pehˍ tsuhˇ pawˆ jaˇ daꞈ jaˇ le, paˍ tzuhꞈ suhˍ teˇ hpaˍ mehˍ ve. Chi teˇ maˬ k'o, yehˇ jaw ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ zeꞈ htaˇ sehˆ piˇ ve a haˍ hpiˍ-oˬ k'o le, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ luˬ k'ai ve teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la tcuh laˇ ve, awˬ shaˍ hpfuhˇ tcuh laˇ ve le. Chi teˇ maˬ k'o กันแดด yoˬ mehˍ le, กันแดด. Neˬ kaˍ le, maˇ hkawˇ k'o neˬ kaˍ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ cha hk'aˬ g'aˇ tuˬ ve naˉ, chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi teˇ hkui k'o tsuhˇ baˬ maˍ laˇ mehˍ.